Horas ma dihita salukna. Selamat mengikuti ibadah ma salukna tua manami nanami. Ada orang sota buka parminggota. Maltang yang nahom mahita di bagasar rotebi. Amin. Tapuji matu atta marede mahita sebuku ede nomor 27 ayat 1 ayat 3. Yeah.
Marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di perbadia, na tumapalangit dohok tanoon. Amen. Songonod do didok Tuhan Jehovah, jawon na maahu jala alusaku maibana, saydongan aku do ibana jupa hagugotan, paluokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, say pamahapokku jala mian dilinggoman ni pargogo naso hatudosan, namadok tu Jehovah haporusakku jala partano batu aku, debatakku marhapo satu hodo au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banuang Gijang, asi maroham di hami halat nagalion, di idaho nagogodo musunami, saitalu dohami dibain alani hagaleon nami, dibaheni hupangi dohami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dimaida. Pati ni debata di minggu tasadarion imana tarsurat di Psalmen 50 ayat 15 songonom madidok disi. Jalaju maahu jupa diari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji ho ahu ido sahatna atong rak martang yang mahita mangido gugu laho mangulahon naho bartu pati nei. Amin. Pertanyaan, mari dimaita. Turba,
Tatopoti madosata dia dopani debata tapauduk maruata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasirohan na sumurung. Na pungudo hami di julom martangiang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asinirham na gudangido. Saya si maruhami dasado bangso nami. Sesa madusa nami saluhu na. Saya sungguli maruhanami. Asamuba rohat do pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Hata baga-baga taringot tu hasesan idosata. Songonod do hatani Jehovah. Unak komabiar ayahu do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapo madidibatana di gijang. Amen. Mari dimaita. Masay dosamu maling malungho nang diawon ho mudanai Aias doho nasaksak bajumi na diawon ho mudanai Iasa malungho di mudan itu Aias hori banudari Nang solhot ho jong jong tu pasilangi Nungani uras timudai Sauduran hodoh tu hatai Aias hori banudari Iasa malungho di banuran itu hatai Aiam sangsa wajib sobong hapasi Aias hori banudari Hatani debatan nagabe turpu epistel di minggu tasadirion. Imana tersurat di Matius biduopat mamuka ayat sada 1 ayat 10 sada tajahama margati soring. Dungi ditogi hoto di ima Yesus tu halongonan asa diujuni si bolisi ibana. Dungi didapoton si pangujuni ima ibana ninama. Molo tutuho anak ni debata dok matu batuon gebe si panganon. Dungi ditogyo si bolisi mebana tu hutan na badiai di pajong jong mebana tu atas bagas joroi dungi ninna mamaddo ibana. Dungi ninna Yesus mamaddo ibana doho dood di dok surati dan jadi ujunanmu Tuhan di Batam.
salu nai lehonok kudot ho molo olo ho marsoba tuau. Ramaja ita sabolas. Dungi dita di kosibolisi ma ibana jadi Roma akapadir surgo makobasi ibana. Ido sahakna martua mana tumangihon hatani dibata jala naopiopsa. Amin. Redeta. Jesus turun di mana kami, tetap berdoa di kami. Naso masa di malam di kami, naiklah Jesus paonanga odong adobus jalan apana awon lotata nolak Tuhan nama au maborus tidak panggil Tidakkom maha porsiautai songon nahita ni dakon ni dongata sa porsiau di sadok portibion ra mahita madok au porsia di debada Jehovah ido ama pargogona satu dosan nat mapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debada Jehovah nasa sadai imanati dubuan di Maria na gabi-gabi asiaton di perbadia adorong sabubuhan Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus na may tatarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuwa-tuwa nutoru dung ditanom na mula menguldo dari petuluhon na manay tu surgo lauhundu tu siamon ni debata Jehovah amanay pargoko na satu dosani di simay bana pe mamula sugo tanoon manguhumi halat na manguldo na mate au porsia di ton di perbadia jala adong sada hurian da badia huria hatu pandai Kristen akan da badia do dia sesani dosa do dia tai namando mula mengulus sugut daging ni halat nong mate do dia ngoluan nasora sudah amin. Kor paduan suara Grace lanjut du ina hari Kamis.
Tapi mati ting nama sa diuriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, hari Minggu 22 Februari 2026. Parjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu info kafit. Topik minggu jonok do debata uju jauh-jauh au. Paduahon ruas natabba. Mulai sadarion hari Minggu 15 Februari 2026 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Daniel Sihobbing, inangi Dorista Novi Siregar, daftar ulang. Alamat Jalan Pancawarga 5 nomor 52, RT 02 RW 01, Sektor Penas. Patuluhon Situa Pensiun Manang Purnabakti. Hari Minggu 22 Februari 2026 patu paun ni huriata do acara pensiun Situa Manang Purnabakti tu Situa Dr. Edward Sigalingging sian sektor Jati Bening siala naung marumur 55 tahun hobar tu aturan peraturan HKBP. Disude par mingguon papungon tali kasih dohita tujolo nilanggatan marhite amplop si pasahatota tu Situa Dr. Edward Sigalingging. Songon hamauliateota salileng marhobas nasida di HKBP Sutoyo. Dung sipul par mingguon pukul 10 sada wib diuduti ma dohot raha mahtama di lantai 4 ni dohotan ni parhalado dohot keluarga 2 perwakilan ganup sektor 2 ganup paduan suara 2 ganup kategorial. Paupaton pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Sadarion hari Minggu 22 Februari 2026 Dewan Diakoni marhite seksi kesehatan HKBP Sutoyo patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah manang tensi, pembagian vitamin, dohot obat darah tinggi, gula darah, kolesterol dohot asam urat, khusus turuas naung somal manginum ubati. Catatan perjolo, ruas nanaing maddohoti pengecekani asa puasa 10-1-12 jam. Paduahon ruas naung adong kartu berobat asa dibuan. Patuluhon pengecekan dimulai pukul 6.30. Turuas namar minggu pukul 8.30 nungga boy ro pukul 6.30. Paupaton disosoi asa unang mabuang tisu alkohol manang alkohol swab sembarangan. Palimahon pertanyaan sektor. Hari Kamis 26 Februari 2026 patu paon ni huriata do pertanyaan sektor di sektor Halim. Nama jabui pertanyaan ni keluarga TP Naibaho inangi Boru Purba. Alamat Jalan Kusairi nomor 10 sada Komplek Trikora mulai pukul 10 sia 30 wib. Paduahan hari Jumat 27 Februari 2026 sektor Cibubur. Nama jabui pertanyaan ini keluarga FLP Gultum inangi Situa M Boru Pasaribu. Alamat Perum Taman Laguna Blok Hasada Garing Walu Kelurahan Jatikarya mulai pukul 10 sia 30 wib. Tema menghidupkan kembali mesbah keluarga. Paunopon pertanyaan bulanan paduan suara Grace HKBP Sutoyo. Hari Jumat 27 Februari 2026 paduan suara Grace HKBP Sutoyo naing patupahon pertanyaan bulanan. Maringanan di lantai 2 mulai pukul 20 wib. Papituhon pertanyaan bona tahun seksi musik HKBP Sutoyo. Hari Sabtu 28 Februari 2026 bona tahun seksi musik HKBP Sutoyo. Naing patupahon pertanyaan bona tahun maringanan di lantai 2 mulai pukul 10.05 wib. Pabaluhon amplop ucapan syukur. Hari Minggu 1 Maret 2026 disudai
Parmingguon papunguhon pelian ucapan syukur bulana dohita tujolo nilanggatan marhite amplop tuhuria lasma rohata pasahaton. Pasiahon pertanyaan keluarga di Jabodetabek. Hobbartu tahun transformasi HKBP orientasi pelayanan 2026 dohot tema pengajaran iman di tengah keluarga disosoi tusude ruas ni HKBP Sutoyo asa tapatupa pertanyaan keluarga di Jabodetabek sahali saminggu dohot satorusna. Partording ni pelaksanaan pertanyaan ni di pasahat ma tu masing-masing keluarga. Acara pertanyaan keluarga terlampir huhud disagihon di WA Group sektor masing-masing. Pasapuluhon pelian tahun ruas disosoi tusude ruas ni HKBP Sutoyo asa taingot lao melunasi manang mabayar pelian tahun manang iurata. Pasapul sadaon barita habot niroha. Nunga jumolo marujungolu. Parjolo situa jualim gultom hari Minggu 15 Februari 2026 tutup umur 65 tahun. Hina baluhon ni inang listiu boru si hobbing manadikon yanakon dohot pahopu sian sektor Kampung Baru. Paduahon Dedi Nababan hari Rabu 10 Februari 2026 tutup umur 43 tahun. Hina baluhon ni inang Dr. Tata Clarista dohot manadikon sadadak danak sian sektor Jati Bening. Tuhatama mangapuli keluarga na tinadikonna. Pasapuluduahon sumbangan. Di jalodo sumbangan sian keluarga situate sinaga inangi boru hutapea sian sektor Kampung Baru. Bunga altar hari Minggu 22 Februari 2026. Hamauleateon di pangaramotion dohot pasu-pasu ni Tuhan tu keluarga sehat-sehat sude. Lau pasikopen tiktingon boy mata jaha di tikting cetak dohot barcode naung disediahon huria. Songanima saat ni tikting di mingguta sadarion. Kor ama huria.
Mari dimaita sia bukuede nomor 206 ayat 1 do udutna laos di soma tapasahat pilihan na parjulu di bakasan lasni roha. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha.
Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiranmu na. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhut na. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Jamita di minggutta sadarion. Tarsurat do di edde adung sian panurirang Jeremia. Ima di biddu na patuluhon ayat 40 sia sahatu ayat na 50 pituhon. Adung biddu tolu ayat 40 sia sahatu ayat na 50 pituhon. Hujahama dihita saluhutna songonom madidok. Saya mabak do ilu-ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan. Paima manatap manunggur Jehovah sian banua gijang. Mataku pahol sorohaku taringo tu saluhut buru ni hutakku. Saya dipaburu-buru musukku doau songon pidong so ada paralaan. Nunga diredepon nasida ngolukku di bagasan godung. Lam ditopas sodope batu tuau. Nunga pola disalpui aek uluku, pola hudok, tos maanon hosaki. Jadi hupa jojo magwarmu ale Jahoba sian godung apala na bagasi. Ditangi hokodo suaraku, unang tungpadao pinggolmu sian hoi-hoi ki, dohot sian angguk-angguk ki. Jonok doho, di ari uju na jojo au tuho, nimmudo, unak ko mabiar, isido sahakna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, guarnado daina. Songon guarni bukon ima adung sian si Jeremia manang ratapan ima napatuduhon ekspresi ima napatuduhon bohado namasa di bagasan nguluna ada kesedihan yang sangat mendalam atas kejadian yang dia alami. Biasana adung masa manang tubui molo terjadi parsirangan molo masa hamatean manang molo masa panol solion. Ido natabereng diturpukon. Cala molo lauro hatta tu namasa di halak batak. Somaldo halak batak naujui mangadung molo mate keluarga manang ale-alena. Wajib do ikon mangadungi molo so mangadung say ditegur doi. Molo so malo mangadung itor say di paingot doi. Adukon say ninna do. Molo so malo mangadung ibana buido gabi honahata molo masa hamateani. Alain waeng dangpi gabi na malo mangadung molo masa hamatean nunga digati marhite-hite edde huria. Edde huria nama nagabi sikat ni adung molo masa hamateani. Alaniaha ala memang uludo ditiki na mangadungi na parjolo buido masa sindiran-sindiran. Ditiki na mangadungi buido masa dang marpakirimon manang tidak berpengharapan ido bena asa unang mangadungi songon si pilibegu na so marpakirimoni. Dihita saluhna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus diturpukon adong dua masa
adong dua kejadian, adong dua partikian. Na parjolo ima mengedungi si Jeremia, mengida akan amasa. Alai di sada partikian muse, adong di bagasan adung nai pakirimon tu debata. Nakin mengedungi si Jeremia, ima magobarhon situasi keadaan na niadopan nasida. Diadopi nasida dosa ada peristiwa yang luar biasa. Diadopi nasida dosa ada namasa. Nasoheadung diadopi nasida yang belum pernah dialami. Aha namasai. Ima talu nasida di bagasan parporangan. Alai di hatalun nai. Dada holan sebatas talu. Tapi mereka mengalami penindasan. Marningot masa jaya nasida naujui. Dan mungkin adupan nasida kehancuran. Marningot sangap nasida naujui. Dan mungkin adupan nasida haleaon. Marningot hamoraon nasida naujui. Dan mungkin adupan nasida hapugo sobbenian. Alani ido ubaina jujut halak madok songon sorhani padati do pargulmiton ningoluon. Mololomoro hani tuhani sanggulingubuk do bainonna. Mololomoro hani tuhani boy do satokin paubona. Nasangapi gabelea, namurai gabe pugus, bahkan sebaliknya. Mololomoro hani tuhani, segala sesuatu bisa berbanding terbalik dalam waktu yang sangat singkat sekali. Itu namasa di tonga-tonga ni bangsa Israeli. Di situasi parporangani. Tung masai hacit situ tu di hilala nasida. Posisi itu tu di hilala nasida. Torop akan amate terbunuh. Jala dada holani. Namangulu. Ikut dibolokkan, ikut diasingkan, ikut dibuan. Nasida songon tawanan perang. Akaburu ni bangso ipe. Torop ma marsitaonon. Dada holani. Bagas nasida, hutan nasida, hancur sudi. Asa ido ubaina di dok si Jeremia nakid diturpuki. Mabak-bak do ilu-ilu ni mataku, dang marpasadian, dang marhasonangan. Mabak-bak ilu-ilu ni mataku. Artinya ada air mata yang mengalir terus. Adong ilu-ilu naso marnaso. Mangida situasi ini. Air mata yang keluar itu. Bukanlah air mata buaya. Tak songo torop noaing murah-murah tangis. Alai tangis nai tangis na pinababain. Tak songo ni. Alai betul-betul meratapi. Air mata. Kesedihan, kepiluan. Hirana sodong bipakirimon di bagasan namasai. Cala dada holani di gobarhon si Jeremia kondisi i. Didok ibana do. Bahwa di paburu-buru songon pidong suada paraloan. Bagaimana burung dikejar. Boy dodang rikot dihi tapi dongi ketika kita menembak burung atau mengejar burung. Alai asa adong donaing parmiam-miamota. Asa adong donaing sirehereheon. Cala ido di gobarhon ibana. Namasa di bagasan golunai. Hidupnya seperti permainan. Dipermainkan oleh musuh-musuhnya. Ditertawakan. Direhei, dibuli, akka alonai. Jala di dok ibana dok kondisi i. Songon na diredepon ibana tu bagasan gudung.
Dia seolah-olah ada di dalam jurang yang sangat dalam sekali. Sudah masuk ke dalam jurang. Alai adong dope muse batu namano passon ibana. Sudah jatuh ditimpa tangga pula. Dada holani disalpui aik ulu pola didok tosma anon hosaki. Ini menunjukkan kesedihan yang sangat mendalam. Radi bagasan ngulut tau nak kamanginang. Heado ta adopi. Sada masa. Sada situasi. Satu peristiwa. Di mana kita berada di dalam titik nadir yang paling pahit. Heado rata adopi sada masa sada peristiwa. Ima peristiwa. Natung masai pahit di bagasan nguluta. Bui dui alani hamatean. Bui dui alani kegagalan. Bui dui alani harugian. Dohotlan aka na asing. Seolah-olah kita tidak berdaya lagi. Seolah-olah kita tidak mampu lagi untuk berkata-kata. Hanya air mata yang keluar. Headora di sadatiki di bagasan ngulut tahun. Dang bui biharuar hata sian pamangata hinorhon ni hacit ni natataon. Holan ilu nama say maraburan. Songoni manania dopan ni si Jeremia mamering bangsoi. Alani kesalahan nasida, alani dosa nasida. Dia meratapi, dia manol soli. Alai dang marujung di panol solion. Dang marujung di ratapan. Dang marujung di adung-adung. Alai adong do pakirimon. Ada harapan. Idok bena didok ibana. Mamuka ayat 55 nakin. Hupajuju magwarmu. Ditangi hokodo suaraku. Jala di alusi hodo au unak ko mabiar nimudo. Asa turpukon manugi hok kita HP. Mamiring akan namasa di bagasan ngulut tahun. Molot disukun waik kamu akamanginang. Hita na pungu dison. Ahado dia dukon hamu nuaing. Ahado adung-adung muna di partikianon. Didok Jesus do ditiki mamorsan silangi ibana. Tuak kaparupuani didok do unang au tangisi hamu. Ale tangisi hamu madirim. Dohot yanak komunay. Idurana gumudang taadukon waing mga dukon namasa di bagasan dirita dakya hita mengadungi damasa di dongata jarang doi ay mada mengadungi yang marsahit sianuin na alay namasa tu dirita do gudang taadukon alani i dia penamasa di bagasan ngulut ta di obason molo masa songon na di bagasan turpukon. Merasa kita terbuang. Merasa kita tersisihkan. Merasa kita dia bolokkan alani sahid. Alani jabatan. Alani sitaonon, alani kegagalan. Ingot ma. Bui doi dipakai debata. Lau paluahon hita. Sian holsoi. Songon padohan sudah jatuh ditimpa tangga. Dan tangga itu juga bisa menjadi alat kita untuk keluar dari pergumulan hidup itu. Molo didoksi Jeremia nakid ditrupuki. Nunga madabu ibana tu bagasan gudung ditipa muse dohot batu. Las batuido nang pe batui melukai. Bapai kacit. Alai bui do batui. Gabi perhitian, gabi alas, gabi dalan, lauharuar, sian lubang manang sian godung na bagasi.
Ido na parjulu nanaing dohonon ni turpukon dihita diobbason. Na paduahon nanaing dohonon ni turpukot tuhita diobbason ima jauh-jauh. Songon guar ni minggutta info kafit jowon na au jala alusakku may bana. Jonok do de bata uju jauh-jauh au uju jauh-jauh hita. Allah itu dekat. Nagabi suku-sukun waing. Tui sedo hita jauh-jauh uju masa hagugutani. Ise do pia jauh-jauh hamu amanginang. Ditikirosi taononi. Siapa yang Anda panggil? Kepada siapa Anda mengadu? Apakah Anda meratapi nasib? Gudang dohalak ketika masa si taononi gabi sibaran nasib nagabi disalahon ay buasa sonon nasib puno aingin na. Alani marhiti turpukod diajari kita ditugihok kita. Apapun yang terjadi dalam hidupmu, seberat apapun bebanmu, Tuhan ido paju jowonmu. Jonok do ibana, dilabungmu do ibana, dang madau ibana siako, dang madau ibana siak kita. Hita do nasay madau sian ibana, hita do nasay dau sian ibana, hita do nasay paholang diri sian ibana. Alanya hata paholang diri ta sian ibana. Ala say gulut di hagio ni daging tahita. Tapaholang dirita siya Tuhani, holan alani mamikirhon narikot tu dirita dohita toropan. Ido mabek kita holang siyan ibana. Anggo ibana dak ya holang siya kita. Alani ita ingot ma. Majuhon ibana, mulak tu ibana ay ibana do na puna huaso. Satokin buido di pauba ibana na masa di bagasan ngoluta. Air mata bisa menjadi mata air. Duka bisa menjadi suka hanya dalam sekejap jika Tuhan menginginkan itu. Jalan apa tuluhon nakin naparpudi di dok unak komabiyar. Ternyata Tuhan merespon. Tuhan mengalusi. Ia lusi Tuhan itu. Jauh-jauhi. Ia lusi Tuhan itu. Gora-gorai. Di dok Tuhan nakin unak komabiyar inna. Padohani begitu luar biasa. Padohani ima sada pasu-pasu. Sotung taripu pasu-pasui holan bersifat hadagingon, holan bersifat materi. Tapi ketika Tuhan mengatakan unak komabiyar pasu-pasu nabal gadui, itu adalah berkat yang luar biasa. Wasa tadok pasu-pasu na luar biasa. Ay mulu mabiyar hita. Ketika kita takut, itu akan mengurangi semangat kita. Ketika kita takut, mulu mabiyar hita. Ido mengurangi stamina manang gugutta. Asa padohan nakin unak komabiyar ninna debata tu si Jeremiah. Ido nang padohan na tuhita diobbason. Jangan takut. Ale bolo didokot jangan takut unang gabi pa jago-jago honatong. Unang gabi majagoi. Molo didok unak komabiyar ahapena naing siya dopanmu. Molo debata na madongani ho. Jika Tuhan menyertai, maka Tuhan akan menolong kita. Alay di namangulahon nadenggad do. Di namangulahon lomonerohana do. Di namangulahon sakap na do. Oleh karena itu, segala yang terjadi dalam hidup kita adalah rencana dan rancangan Tuhan, maka Tuhan akan meluluskan rencananya dalam hidup kita. Maka jangan pernah takut.
sekalipun menghadapi kesedihan, sekalipun menghadapi sakit penyakit, sekalipun menghadapi kegagalan, nakko mabiar adong do sakap ni debata. Ada rencana Tuhan di balik segala penderitaan yang kita alami. Dang marhapati, dang marujung di sahid, di kesedihan, di kegagalan sakap ni debata. Rencana Tuhan adalah damai sejahtera. Rencana Tuhan adalah sukacita. Tusido hita ditugu-tugu debata. Asal maporsea hita di ibana. Alanya kamanginang di padohan unak kumabiar. Pasu-pasu dui. Dinamulak hita siya tonga-tonga ni bagas joroon. Malua mahita sian hatahuton. Jangan takut akan masa depan. Jangan takut akan apa yang kita makan dan kita minum nantinya. Jangan takut akan segala sesuatu. Tuhan pasti akan melindungi. Jale di bason. Songo titing nakin. Naung tabigi. Pensium masa halak. Situa siya tonga-tonga ni huriata. Jala di minggu na salpu. Marujung ngulu sa halak situa na aktif dope. Totu di situasi dohot kondisyon. Boy dohonota. Ahado na masa di tonga-tonga ni huriat taon. Apa yang terjadi? Apa yang Tuhan inginkan? Wasa masa si songoni. Di bagasan sada minggu ada 2 peristiwa. Di tonga-tonga di parhalado sadai ima arsak ni roha, lungun ni roha. Di sada sisi masa las ni roha. Di sada sisi dang sahat. Mangula tohonan sahat tu na pensiun. Alay na sada, buhay sahat tu na pensiun. Ahado na yung dohonon ni debata. Marhiti-hiti terpukon. Apa yang mau Tuhan nyatakan melalui firman ini. Nanaing dohonon ni debata. Dia penamasa di bagasan ngulut tahun. Debatado napunahita. Apapun yang terjadi dalam hidup kita. Tuhan sebagai pemilik kita. Dan kita milik Tuhan. Asalas ni roha arsak pe. Saguru di debatado. Asa dia penamasa di bagasan ngulut tahun. Tuhan yang memegang kendali. Mau lihat ma di debata. Di bagasan perdalanan ni ngulu ni amang situa. Si galingging nanaing pensiun. Gudang di pamasa debata. Aka ulaon tanggung jawab. Alay diyo bason marujung ma. Ulaon pakubasioni di tonga-tonga ni huria lawan dapat tikino no 5 tahun. Saya di para Tuhani ma. Sadok aka ulaon pakubasio muna. Saya dilehot Tuhani magajang ni umur di hamu. Jala marsangap madebata. Hinor honni saluhut pakubasio nang tangyang muna. Nasay laon nai. Jala unang masohot hamu manangyakon. Sadok aka ruas ni huria. Nang sadok aka ulaw di tonga-tonga ni huria. Asamar hiti-hiti na pensiuk kamu di bagasan obason. Tuhan ma na marsangap di saluhut nai. Amin martang yang mahita. Mau lihat ma Tuhan didenggan di basam dohot asini roham. Nunga di patol haso. Sakak muhatam di tonga-tonga nami. Marhiti-hiti jamita. Asima Tuhan roham, parguguy mahami. Molo tung mengadungi hami di obason, mamering akan namasa di humaliak kami. Torop aka bencana alam, torop aka kenakalan-kenakalan, torop aka najukat dohot hajukaton. Asima Tuhan roham di hami, parguguy mahami. Dang didokoko hami,
asadang pamasaw mui di tonga-tonga nami. Ale di dokhodo sa perguguam mo hami, asaw nang tahutok kami. Ato ngali Tuhan, molotorok pe hajuk katon, molotorok pe aka arsak ilu-ilu, sahit, nama belungur rohanami. Papos rohanami sa marpakirimok kami, na perguguam mo dohami mangadupi sa luhut nai. Nang diobbaso Tuhan martangiak kami, di sado ruas ni huriam, na marsitaonon, na tarilu-ilu, na gagal, na marsahit. Jala dia pe Tuhan arsak ni rohana sida, nang maradop pon keluarga, ianakon, si solhot, asima Tuhan roham, pergugui na sida mangadupi sa luhut nai. Jala, homa Tuhan na mangalehon hadamion ni roha ng pikiran, sabuhi na sida marlas ni roha, tujuluan niya riyon. Nang dia karuas ni huriam, na marlas ni roha, dia pelas ni roha na sida Tuhan. Las ni roha ala ni hamamalum siyan parsahiton, las ni roha ala ni jupang si rokap ni todi, dapot na niluluan na sida. Jupang parkarejuan, naik jabatan, marutung, dia pelas ni roha ni sado ruas ni huriamon. Pasu-pasu na sida Tuhan, jala lehon, roha na makamoletehon itu adupanmu. Asa unang mardongan hangaluton sa luhut nai. Tuhan, secara khusus martangiak kami, diamanami si tua Edward Sigalingging, natongon di bagasan minggu sadarion pensiun manasida, sian haparhaladoni. Homa Tuhan nama lehon gancang ni umur, nama masu nasida. Jala parang masadok pakubasyon nasida na selaon nai. Tau sangap di kuarmu na badiay. Toktong matuhan. Marpanidang yun na mangulo nasida di adupanmu. Marhiti-hiti pabahinan nasida. Diak kadu sa pangalasyon namin nagudangi alidi bata. Salpuhon may. Asa tamahami macalo pasu-pasum di bagasan Kristus Jesus. Jalo jala uluy ma. Pangiduan namion. Amen. Tapasahat mapiliata huhut marede. Ilui
Yesus Tuhan, rohani waktu rohaku, asa sabar rohati. Sahat mahita tua acara paborhato situa pensiun. Marede hita sian bukuede nomor 497 ayat sada laus ditiki marede Roma 70 situa nanaing pensiun rap dohot keluarga. Asih rohamu puji Allah manusia di bayas rohatku gabe soranganmu ingatanmu rohanami kodi bangku Huriani tuhata taida do nuaing jongjong di joloon amata situa Dr. Edward Sigalingging nunga digo hinasida tiki pangulaon na di Huriaon hobar tu aturan HKBP 2002 dung amandemen na patuluhon bidu 27 nomor 6.6 halaman 170 taringo tu pensiun situa. Pensiun do sahalak situa sian hapar haladoon. Molo dung marumur 15 tahun. Huhut masohok manasida sian hapar haladoon di Huriaon. Tohonan hasitua ni hoddo songon situa nasida. Alani tamado pasahatot tahamoleteon ni rohata tutuhata. Nama dongani namarguguihon huhut na patauhon nasida salilengon mangulahon tohonan nasahat tu nasida akup ni unedo pasahatot tamauliate tu nasida naung makalujahon tohonani di tonga-tonga ni huriat taon paburhatot taman nasida lau pensiun alanita begema surat keputusan pensiun nasida. Huria HKBP Batak Protestan Sutoyo Resok Sutoyo Surat Keputusan Pensiun Situa nomor 002-6-ST-SK-PS-8-2-2026
yang bertanda tangan di bawah ini, Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resok Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, menerangkan nama Situa Dr. Edward Sigalingging, umur 65 tahun, tanggal lahir 02 Februari 1961, alamat Jalan Nangka Siman nomor 88A, RT 002/003, Sektor Jati Bening. Ditabiskan menjadi Situa di HKBP Sutoyo pada hari Minggu 20 Mei 2018 oleh Pendeta Krispandoli Harahap MTH, pensiun Situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada hari Minggu 22 Februari 2026 oleh Pendeta Anjusaragi STH. Sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 43 poin 6.6 hal 194 pensiun di usia 65 tahun. Jakarta 22 Februari 2026, Pendeta Anjusaragi STH ditandatangani. Pekobasiun di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, nama Situa Dr. Edward Sigalingging, lahir 02 Februari 1961, ditabiskan 20 Mei 2018, pensiun 22 Februari 2026. Lama pelayanan 8 tahun di HKBP Sutoyo, Sektor Jati Bening. Nama istri Dewi Rumini Astuti Boru Sinaga. Akka Ulaun Saliling Marhubas di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Nomor sada Wakil Ketua Seksi AMA dan Wakil Ketua PS AMA HKBP Sutoyo tahun 1996 sampai tahun 2000. 2. Ketua Kor AMA HKBP Sutoyo mulai tahun 2000 sampai dengan tahun 2008. 3. Anggota Dewan Koinonia HKBP Sutoyo tahun 2004 sampai dengan tahun 2008. 4. Anggota Tim Pengadaan Lahan HKBP Sutoyo di Tim 21 tahun 2015 sampai dengan tahun 2019. 5. Ketua Pesta Pembangunan HKBP Sutoyo tahun 2016. 6. Ketua Seksi AMA HKBP Sutoyo tahun 2016 sampai dengan tahun 2020. 7. Ketua Dewan Koinonia dan Bendahara Resort HKBP Sutoyo tahun 2020 sampai dengan tahun 2024. 8. Wakil Ketua Panitia Pesta Jubileum HKBP Sutoyo tahun 2023 sampai dengan tahun 2024. 9. Ketua Pesta Kutilon tahun 2024. 10. Penasihat Paduan Suara AMA Agape sampai dengan sekarang. 11. Penasihat Paduan Suara Grace HKBP Sutoyo sampai dengan sekarang. 12. Aktif anggota Korama HKBP Sutoyo sampai dengan sekarang. Jakarta 22 Februari 2026, Pendeta Resort HKBP Sutoyo, Pendeta Anjusaragi STH ditandatangani. Dihamu amanami Situa Dr. Edward Sigalingging. Hobar tu aturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digo kihamu pajuonna nasahat tuhamu. Marhubas songo Situa di HKBP Sutoyo. Madok ngoleate do hurion tutu hatta napatauhok kamu marhubas. Hobar tu tohonan nasahat tuhamu. Nunga digo kihamu pangoloyonna na pinadatonom muna uju majalo tohonani. Di pasau tamudo na pinangido ni hata ni Tuhani na madok.
sahat ula tohonammi. Tamado hamole tehonon ni huriaon, pangulaw muna nasa lilingon. Jala sude ruas mangidohon, ang giat di jalo Tuhani akka pakubasyon muna, gabi pilian na husus, jala mabuan pasu-pasu, dohot patuguhon haporsiaon, dia karuas na hinubasam muna. Ruas dihamu amanami si tua Dr. Edward Sigalingging. Mardongan pos niroha di debata ama, dohot anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di parbadia, pensium mahamusian ulaon haparhaladoon HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Say di pasu-pasu tuhat tama akka pakubasyo muna nasa lilingon. Jala diramu ti mahamu dia ka ari-ari ni si dalana muna ditikki nanengro. Amen. Hadap tu jemaat. Tujulu mahita perhalado lapasaton cendramata. Upasata mema partikian lau madok hata mewakili ruas amata B. Sihombing.
Ora semua dihita saluhna. Perjulu tong mahita madok mulate tutuhatna. Ala di bagasan parmanggota sadarion buhita marhari pason di bagasan Lasni Roha. Kami mewakili madok hata sien ruas ala sa sektor kami dohot amang situasi galinggi. Na perjulu dohonon nami mulo tajaha di riwayat pelayanan yang manggalingging tahun 2018 ya. Ay banda nong dilingi hita marsaur. Jadi sehera perasaan mulai tahun 1900 dan ternyata memang 2018 hingga saat ini kurang lebih 8 tahun ya. Kebetulan doh tamang galingingon jonok do parsaoran. Alani do mungkin nakaning gak bisa natabba binain waktu nai. Sian hami ruas sektor Jati Bening dohonon nami. Molo di pelayanan Namangon molo sian habis diri dok kami do dilihat dorohana. Dia memberikan hati, memberikan pikiran, juga materi. Kami sektor Jati Bening juga kami harus sampaikan itu. Ala itu hita saluhna ruas ni HKBP Sutoyo atas nama ruas dohonon nami do. Dang terbahin suadong akan hurang dubi di pelayanan Namangon. Alani mangido mahami muladong na hurang lubi unang pola ingot tamu hurang nai jale lubi nai bui ma tong ingot tamuna ala ido pelayanan na terbaik di Amangon. Mulatung hurang sikop pelayanan di Amangon dohonon nami do tuhatama nafasikopon. Ima si dohonon nami tuhita salhukna ruas ni HKBP Sutoyo. Sahalinai dohonon nami mulai tegudang di sude support muna langsung ni perhatian muna di pelayanan ni Amang Galingging. Buat Amang Galingging saya harus sampaikan begini. Puji Majahoba aletodiku seunang halupahon dengan nibasanai. Mazmur 103 ayat 2. Pujilah Tuhan hai jiwaku, jangan lupakan kebaikannya. Amang Galingging bersyukurlah senantiasa kepada Tuhan. Karena Tuhan telah membimbing ala nunga dilehot Tuhan dihamuna saha tutikion hahipason. Saha do diulah hamuna tohona munai. Itu yang luar biasa. Syukuri itu Amang. Dok mulai ate itu hatta. Bolo di pelayanan dohono nami do sian sektor Jati Bening administrasi huria do hamuna na pensiun sian pelayanan. Kami tetap berharap Amang telah terus memberikan perhatian pelayanan di sektor Jati Bening khususnya nang songni tong di Garijon. Molo akan nauli na dinggani pos marohata mabahin nauli doi. Jala dohono nami do sada. Ati adong nahurang lubi dia keperlakuan ni hami ruas na di sektor Jati Bening atas nama sektor Jati Bening sotung gabe di ingot tamunai. Jala akan hurang lubi di parsaurata dohono nami do tong unang gabi makurangi di parsaurata. Mulutung pe pensiun hamu sadarion secara administrasi. Alai harap borohanami na tetap hamuna menjadi inspirasi kebersamaan di hita sektor Jati Bening. Salinai Amang Galingging dot itu selamat purna bakti. Selamat melanjutkan kehidupan
yang tetap setia kepada Tuhan, yang tetap menjadi suara Tuhan. Horas Madiamang, sehat-sehat emak di nama dalani masa pensiun. Tuhan memberkati. Amin. Upasa tama partikiat dohot inganan mewakili Sudepar Halado. Upasa tami tuamang situa HPM Silaban. Maulati amang. Shalom dihita saluhna ruasni HKBP Sutoyo. Salat nai horas madihita. Tapuji matuhatta di bagasan sadarion boy hita rap marlas niroha menyaksikan songo dia ma pelayanan ni amang sigalingging mulai tahun 2010 lalu sahatu partikiano gudang dot akan nauli akan nadinggan di bakobasyon ni amang situasi galingging di narohan nami sian hami sa luhut na parhalado tung au pe namang wakili tahalasom may amang tahalasom may nang anggiat tu akatikitiki namang ihut pe lam ditabay Tuhan hahipason di amang sigaringing dohot inang di namadala ni ari-ari ni Goluna. So ngoni manang dihita sa luhut na parhalado ni HKBP Sutoyo. Mula tungau pe amang napasahaton na may wakili parhalado Lasmar Rohatta. Jadi sonari dohon nami mato amang situasi galingging. Martabataba do Lasni Rohatta amang sigalingging boy hamu sahat mangula tohonan may sahat diulahamu tohonan hasituaon nari pasahat tuhatta tuhamuna dimulai tahun 2010 lalu meragam doaka parukilon dohot Lasni Roha tabulus rap hita di haparhaloni HKBP Sutoyo alai aka hamaoloni danggabe menudati aka ulauni taulahon di bagasan holong na siya tuhatta. Huberek kami do amang kesabaran muna. Huberek kami do akan namasa di partikian na salpu. Alai berusaha do ho amang sigalingging merendahkan diri. Dan merendahkan diri asa gabi rendah daw. Tapi untuk menjadi pembawa kedamaian. Ido sada nasai toktong boy hubarangi hok kami di padalana muna selama rap kita gawi perhalado. Alani amang unang masohot akan nauli na ringgani. Hola di administrasi do damang masohot siya perhaladon. Alayanggo di Pangulaon, di Haruason, do di namar sektor pe takas nakingan di Bangido ruas di sektor sian Jati Bening. Asa toktong mahumuk sebagai inspirasi di sektor Jati Bening. Jadi mau dihati mamang sahat diulah hotohonan mi adong do naso sahat. Jalani emang taha mau dihati homma marhite ulah tadi bahasa sadarion. Toktong ma di pargo gue itu hamaho madalani rading golumu sahat tu tiki-tiki namang ihut. Sautik na yamang hasit tuauni melekat doi anggo dihita HKBP. Jadi ikut jagaut tado hasito tay sahat na kita saliling ni liling na di parngulunon. Imana buhi tardako kami mang tapasahat tami tuhat tamana masu-masu horas madihita saluhuna. Kupasat tami ma partikian laho mangapu. Pasat tami partikian tu amang situa na pensiun amang situa Dr. E. Sigalingging. Anak kami Bapak Batara, mana dia? Go.
Gom. Sini. Bawa Batara mana? Sini sayang. Aja. Sini. Mau lihat ya na pinasa muna partikiat tu kami parjulu inamago ni las ni rohanami di bagasa sedarion biasana molo di PNS amang padita nami molo idok pasiun momok yang sangat ditakutkan alai molo pasiu kape siapa perhaladun inamago ni las ni roha sada kebanggaan na wawalongi kami ang padita resort nami do amang inang padita jala kebetulan romo sedi sona amang padita bonar na 70 mulai ti amang ti romuna na wawalongi kami songon do punguan ina punguan kor grace dong aku punguan kor ama songon do hahanggiku do na buruku na rosya pungas sigalingging kami na saripe inamagot las ni rohanami jala ditikyon dohonon nami tungso tarhataho kami do go nilas ni rohanami dang sedia huetok kami nahubay kami di hurion saya nahurang do ni narohanami jala pangiduan ni banya tuhani para mangulukos satu na di ujung ni nguluku boy dipakai Tuhani au baik di lingkungan keluarga, di huria, di masyarakat. Ima saya ada harapan, cita-citaku, pangidu aku. Dua naik HP anakku dang di son, saya ada buruh, kebetulan kuliah di Surabaya Nasida. Jadi marhitiot molotung holanau pemadok hata di son, mengalusi, mengapu hata naulia tanong nadinggan, naung pinasak muna. Molotung adong amang inang di parniulon nami na sililingon na hurang tama mangiduma mahami anggia tu akari na mangihut boy persaurata lam tudinggan na jala di bagasan pangaramotion do di pasu-pasu tu hatta may tasalu na horas-horas songoni do tudong aku perhalado asabuy hita pasahaton tugas tanggung jawab kita mangulahot tohonan na pinasat ni huria tu kita. Imara na teboy tarpasatami sesuai na iban ni siak kuria dung sipul anon acara parminggonon adong do dipatupa songo syukuran songon udangan naong pinasah ni huria tu kita saluna. Songon ni mana boy pasatami mangidoma pami di horangan nami buat tama nama masuk kita saluna horas madita tapasada marhata martangi yang mahita ali di batanami naguk asi ni roha dohot holong ni roha mangasahon holong ni roham hupasahat kami hamulation ni rohanami ala pangurupiyommu nama parguguyhon naposomon sa liling marhubas di huriamon nungasahat diula tohonan na pinasahat mi say bahin marparbuy pakkubasyon na sida jalatuk paki tau patuguhon haprosyaon dohot pakirimon ni ruas di huriam di hanguluan sugut molotung pe masohot sian haparhaladoon say palas marohana sida jala pahipas asatok tong marsitutu mangula mabuat jolma tu haluaon tanganmu naguk pasu-pasui mamanugu-nugu nasida asa toktong manaili ibana tuho pasu-pasu keluargana yanak konna dohot pinoparna asarap mangulupon pasu-pasu nanilihommi pinuji maho Tuhan ala ni sudedenggan ni basam amin. Marede hita bukede nomor 435 ayat 3 las jongjok kita saluhutna.
Tapasahat mapilian na tapapungon tuadupan ni debata martangiang mahita. Ale debata ama nami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon, say South malomo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakkon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasarhom madamena tutodim. Amen. Dihita saluhutna naung ditunjuk mewakili sektor, seksi-seksi, paduan suara, asa riama hita mengadopi ramatamah na dipatupa ima di acara pensiun ni amang situa Edward Sigalinggin. Maringanan di lantai 4. Mau lihat tema dihita saluhutna horas mak. Sudir
boy bimagoi matagado manatapa